Buenas tardes, ella es mi hermanita Fátima y voy a hacer la auscultación de sus pulmones. En primer lugar, el punto número 1 que se encuentra en esta parte, voy a escuchar sus respiraciones. El segundo punto sería en la línea media clavicular, que es en esta parte. Respira. El punto, el punto número 3 sería en la línea media clavicular a la altura de la costilla 2. El punto número 4 sería como en la costilla número 4, que sería aquí en esta parte más o menos. Y el punto número 5 sería a la orilla de la línea clavicular, como en esta parte. Ahora voy a auscultar la parte que es de la espalda. Como podemos observar, aquí se encuentra la escápula, entonces se hará como por esta parte. El punto número 1 sería aquí. Sería aquí en esta parte. Respira. Aquí claramente estoy escuchando cómo se escucha la inhalación y la exhalación de sus pulmones. Ponte las manos ahí. El punto número 2 sería aquí en esta parte, como en la esquinita yo lo llamo como en la esquinita de la escápula, como un pequeño borde. Respira. El punto número 3 sería como aquí. Respira. Aquí se puede escuchar más claro, ya que es donde se encuentra la mayor parte de los pulmones. Respira. El punto número 4 sería como aquí. Respira. Y por último voy a contar sus respiraciones por minuto. Respira. Los minutos las respiraciones que tiene por minuto son 18. Está un poco elevado, está dentro del rango normal, solamente que ella como estaba caminando se encuentra un poquito agitada. Creo que sería todo por mi parte, gracias.